Gwnaeth tîm criced merched Rydaman a sefydlwyd yn 2023 gryn argraff yn eu cystadleuaeth criced cyntaf wrth ennill cyngrau'r criced dan do merched De Gymru. Roedd y tîm yn cynnwys 16 o chwaraewyr a oedd yn chwarae ei gemau criced cyntaf. Yn ryfeddol, roedd 4 o'r chwaraewyr ymhlith y 10 batwyr gorau ac roedd 2 ymhlith y 10 bowlwyr gorau. Chwaraewyd 14 gêm gan golli dwywaith yn unig. Yn ogystal, daethant yn ail yng nghyngrau'r criced awyr agored merched De Cymru, gan gadarnhau ymhellach eu tymor trawiadol. Llandefri RFC first team achieved an extraordinary feat this year, clinching the WRU National Cup, the Indigo Premiership and the League playoffs. This remarkable achievement has only been matched once since 2004. Under the expert guidance of head coach Euros Evans, they won 22 out of 24 league fixtures. Off the field, their commitment to the community shone through as they attended junior drovers events and led coaching sessions for young players. Balancing their professional lives with rigorous training, the players' dedication and passion for rugby has been truly inspiring. Roedd hi'n flwyddyn dda i glwb bowlio tref Cydweli wrth iddynt ennill pencampwriaeth adran 1 yng nghyngrau'r bowlio Llanelli a'r Cylch gyda tymor digiro a olygu ei bod yn dychwelyd i'r uwch adran ar gyfer 2025. Iddynt gael ei diraddio yn 2023 a cholli chwaraewyr allweddol, profodd ymroddiad y clwb i feithrin talent i fod yn werth chweil, gyda aelodau o'r tîm yn amrywio o 12 i 82 oed. Yn ogystal, ragorodd y clwb wrth orffen yn ail yn rownd derfynol y cystadleuaeth ddileu genedlaethol.